kumavenya kumavetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene yakoti yakuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesiyaodesha chirukuko chuyena panji nangangani zonyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kusteri hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka panji ndakata mziredio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji Amalawi kulinji no kumavenya kumavetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene yakoti yakuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesiyaodesha chirukuko chuyena panji nangangani zonyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kusteri hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka panji ndakata mziredio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji. Lelo ndi tsiku limene ndithu likukhazikitsidwa kuti anthu andale akhoza kuyambapo ndithu kuchita misonkhano yomema anthu pamene chisankho cha pa 16 September 2025 chayandikira. Tangotsala ndithu ndi masiku ochepa okha kuti chisankho chimenechi chichitike, ndipo nawo anthu andale akonzekera ng'oma, nyimbo zosiyanasiyana kumema Amalawi kuti awavotere pa chisankho chimenechi. Amabwera ndithu ndi malonjezo osiyanasiyana, komanso ena amatha kubwera ndi zinthu zosiyanasiyana zowapatsa Amalawi kuwakopa kuti awavotere pa chisankho chikubwerachi. Koma funso lalikulu ndilo kuti pamene Amalawi akudutsa mu mavuto zachuma osiyanasiyana mu mphawi osiyanasiyana, kuti kodi anthu andale amenewa akonzekera kuti awuza Amalawi zotani? Komanso kumbali ya izo zimene zimakhala zikuchitika nthawi ya chisankho, kuti kodi pakadali pano kukuchitikanji, nanga tiyembekezere zotani makamaka kuchokera ku bungwe lija la Malawi Electoral Commission. Nde ine ndileya Malikano ndikupempheni kuti tikhalire limodzi mu programu ya lero ya kulinji pa 14 July 2025. ndipo lero ndilo lemba mmene ndafotokozera kuti lero lino mmawa uno kampeni ndithu ikhale ikukhazikitsidwa. Mu programu iyi ndikhale ndithu ndi mneneri wa bungwe la MEC Asangwani Mwafrira, komanso amene amayankhulapo pa nkhani za mdale a George Shaima. Osaiwala tikhalenso ndi Registrar of Political Parties amene wandi Akizito Tentani. Tikhale tukamba nkhani ndithu imene yokhuzana ndi zimene bungwe la MEC lakonza kuyambira pano komanso kupita chitsogolo, zimene zikhale zikuchitika tisanachite chisankho cha pa 16 September pakatipa. Komanso tikhale tikuunikira kuti kampeni ndi imene yayambayi, kodi Amalawi tiyembekezere zotani kuchokera kwa anthu andale, akuyenereka anthuwa kuti abwere ndi mfundo zotani. Nde musatalikire, tatiyeni tikhalire limodzi mu programuyi. Koma kuyamba kwake tsiku la lero tiyambe ndithu ndi Akizito Tentani amene wandi Registrar of Political Parties. Mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kainere. Tadzuka bwino. Ndimafuna ndifunse kuti kodi ntchito ndi imene iyambe lero iyi kapena ntchito inayamba kale? Ntchito ife kugwira ndiri nayamba kale, koma mwina tenene kuti lelolo pamene nakulinga tino kuti tifike pa mponda zimera iti kuyamba kwa
mwina kalikiliki chifana ngati pamakhala amatikolasi ya zinthu eti ndi mwina tinene kuti tikupita ku gawo limenelo pakolasi penipeni pa nyimbo. Lero bungwe la meki likhale likhazikitsa ndithu kuti anthu andale akhoza kuyambapo ndithu kuchita misonkhano yomema anthu. Mwina ngati Registrar of Political Parties mukuyembekezera zotani kuchokera kwa anthu andale pamene kampeni ikhazikitsidwa tsiku la lero? Kwambiri cholinga cha kampeni tichimvetse kuti chimagwirizana kwambiri ndi mmene tinasankhira dziko lathu lino kuti tikhale ndi zipani zambirimbiri. Cholinga chokhala ndi zipani zingapo nchoti timve maganizo osiyanasiyana amene anthu andalewo akuganizira kuti kodi dziko lathuli angapange zotani kuti lipite patsogolo, kodi andalewa akonza zotani kuti miyoyo ya Malawi ipite patsogolo, kuti dziko lathuli zitende kuti masiku ano layamba kutukuka. Ndiye nthawi ya kampeni ndi imene imapatsana mwayi okuti alumikizane ndi anthu potambasula zimene iwowo akukhulupirira kuti akapanga dziko lathuli lipita patsogolo. So chomwe tikuyembekezera kwambiri ndi kuti anzathu andalewa azipani komanso ma independence alumikiza kwambiri kapena tinene kuti agonekera kwambiri potambasula kuti kodi iwowo maganizo awo akuona kuti chimene angapange ndi chani, kodi akonza mapulogalamu otani okuti akakwaniritsa amenewo dziko lathuli lipita patsogolo. Ndi kwambiri ineyo ndikuganiza kuti chiyembekezo changa chili pamenepo kuti timva zambiri zamene akuonera kuti kodi iwowo atikonzera zotani kutsogoloko. Ndiyeno kupatulapo izi timafuna tidziweno ntchito yanuno ngati Registrar of Political Parties pa nthawi imeneyi ya kampeni kuti imakhala yotani? Ntchito yathu kwenikweni sikuti imakhala pa kampeni pokha, timayenera kugwira ntchito nthawi zonse. Komano panopo anthu andalewa ndi makandidate akamapita nokoka komana ndi anthu kuti mafuna kuti agwire ntchito yawoyo motsatira malamulo, chifukwa ofesi yathu ili ndi magawo awiri. Gawo loyamba ndi kulembetsa zipani, gawo lachiwiri ndi kuchita regulate. Kuchita regulate utanthauza kuti tionetsetse kuti andalewo akupanga ntchito yawo potsata malamulo. Ndi limodzi mwa malamulo amene amakhazikitsidwa ndikuti andale azipanga kampeni kapena kuti azifikira anthu ongowauza zimene iwowo akonza, osati kuti azipereka zichapereka zicha kapena tinene kuti mahandout amaletsedwa. Akufuna kuti anthu angomva fundozo ndipo agwiritse ntchito fundo zimene azazo popanga chiganizo chawo. Nde ifeyo nthawi iyi tichilimika kwambiri kuwauza anthu kuti nkoletsedwa anthu andale akamapanga kampeni kuti azipereka mahandout. Ndipo tikufuna tichakumbutsa andalewo kuti kupereka handout ndi mulandu, ndipo tionetsetse tizipanga monitor kuti tionetsetse kuti mchitidwe umenewo sikupangika ya. Okay, ndiyeno mwina tisanazame pa mahandouts ipo timafuna mungu tifotokozera kuti pakadali panopa ndi zipani zingati zimene zalembetsa kapena zimene mwazipatsa ndithu mapepala zapanga register? Pakali pano tili ndi zipani 24 zimene zilizolembetsedwa ndithu, ndi mukaondera mwathu tili ndi zipani 24. Chabwino kutiyambira ndithu program yathu Registrar of Political Parties Akizito Tenthani posachedwa pompa tufuna tingoyesetsa kuti tipange connect Sangwani Mwafuliro kuti atiyambirenso nawo kuti fotokozera kuti kodi pakadali pano bungwe la meki lakonza zotani, komanso tiyembekezere zotani tsiku la lero kampeni imeneyi ikapangidwa launch ikakhazikitsidwa. Nagata zile dio buburiani Oguliji Tigudalila inu Oguliji Amalawi guliji inu Guliji Kumabenya kumabetsera guliji Lakaya lilongwe guliji Kumzuzu mwanyeto guliji
kuliyani kulinji tikudalira inu kulinji. Heto mpulogalamu yathu ya lero mmene ndafotokozera muja tikhale makamaka kwambiri tikukambirana nkhani ya kampeni kuti lero kampeni ndithu ikuyambika kuti anthu andale akhoza ndithu kuyambapo kuchita misonkhano yomema anthu. Ndetetero kuti pulogalamu yathu ya lero akutipatsira ndi abungwe la Oxfam. Mpulogalamu iyi ndi maganizo a anthu oyankhulawo ndipo sizikuyimira maganizo a Wailesi ya Times kapena mabungwe omwe akuthandizira kuti pulogalamu iyi iwulutsidwe. Akutipatsira pulogalamu iyi ndi mabungwe a Oxfam, Warlick ndi Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. Zomwe zinenedwe mpulogalamu iyi ndi maganizo a anthu oyankhulawo ndipo sizikuyimira maganizo a Wailesi ya Times kapena mabungwe omwe akuthandizira kuti pulogalamu iyi iwulutsidwe. Akutipatsira pulogalamu iyi ndi mabungwe a Oxfam, Warlick ndi Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. Mwadzuka bwanji asangwani mwafulidwa? Ife tazima bwino sili kuzuka kuti anzathu mwadzuka bwanji. Ifenso tadzuka bwino timadalira inu kuti ndithu mutiyambireko pulogalamu iyi makamaka mutiwuzenso kuti kodi tiyembekezere zotani pakatipa kuchoka pano kufika pa 16 September. Zomwe kwambiri mwina mukamati tichoka pano kafika pa 16 September ndoti ndingopereka chithunzithunzi kuti mtundawo pali chani. Chisankho chaneng'enera. Payamba paja zimakhala zotengera nthawi kufotokoza pano anthu angozoti kwasala mastage awiri. Kampeni ndi imene kuyamba lero. Chasala ndichoti tilandire ma nomination paper pa 24 mpaka pa 31 July. Tikatero pinako ikupitirira kampeni tikuponya voti pa 16 September. Tikangoponya voti kosala kulengeza zosatira chisankho chathu. Ndifotokozereko pang'ono za kampeni kuti malingana ndi lamulo kampeni imene wakhala masiku 6 ndiye manene malamulo amanena kuti masiku 6 amenewa athe kuti masiku awiri tsiku loponya voti. Ndiye mungawerenga kuchokera pa 16 September mwatsikira mbuyo muona kuti masiku 6 aja akuyamba lero. Ndiye popeza masiku 6 amene akuyamba lero commission inaganiza kuti sitingangwaza anthu kuti kampeni koma tabwerese pamodzi auze uthenga uchokera ku commission zimene ife tikuyembekezera chifukwa chokuti kampeni tikamapita si ya makandidate okha kuti ikhale yopambana. Pali anthu ambirimbiri amene amakhala ndi kutengapo gawo. Pali anthu amene amakhala okhuzidwa kuti anthu akafuna kupanga misonkhano apite kwa iwo okadziwitsa. Pali anthu amene apereka chitetezo. Pali anthu amene amayang'anira nkhani ya ma handouts imene sikhale kuti tiyang'aniso kwambiri. Ndiye commission yabweretsa pamodzi anthu onsewa okhuzidwa awa ndi kuwafotokozera. Ndiye ofotokozera sife tokha commission ipereka uthenga kumbali yake kukhala kupati zikuyankhulako kukhala ini yake azipanonso kuyankhulapo uthenga wawo kuti pamene tupita ku kampeni tiyembekeze zotani kwa iwo ngati azipani. Ndikudziwa kuti tili ndi mashado ambiri kunjaku amene afuna kupikisana nawo onse sangabwere ku BICC. Ndiye tayika ndondomeko yokuti pa times pompano akhale akuonera ndi kuimvera pulogalamu imene ikamayamba nayo nikoloko ndi asatalikire. Chifukwa chakuti mafunso amene amakhala nawo aja amvera ma times pompano akhala ndi mansala. Alright, chabwino tathokoza kwambiri. Ndiyeno mwakambapo nkhani yokuti mufuna mukumane ndithu ndi anthu andale onse tsiku la lero pamene mukupanga launch komanso mwakhuzapo issue ina yokhuzana ndi ma handouts. Pa nkhani imeneyi tatifotokozereni roho yanu imabwera yotani ngati abungwe la MEC. Zomwe kwambiri nkhani ya ma handout ili mulamulo limene timati Political Parties Act. Ndiye Political Parties Act inakhazikitsa office ya registrar of political parties ngati office imene ili yoyima pa yokha
imenenso imayang'anira ndi kukwaniritsa zimene zayankhulidwa mu lamulo limeneli. Ndiye popeza lamulo limeneli ndimene limaletsa ma handout, udindo woyang'anira, oletsa, woyika ndondomeko, kuonetsetsa kuti anthu asamapereke ma handout nthawi chisankho uli m'manja mwa ofesi ya registrar of political parties. Ndiye Malawi Electoral Commission kuona kuti nkhani imeneyinso yofunikira kwambiri kuti anthu ayikambirani, aphunzitsidwe, ayidziwe. N'chifukwa chake tinayitananso ofesi ya registrar kuti bwerani muzafotokozere nokha anthu mmene ofesi yanu yakonzekera kuti nkhani ya handout muyiyendetsa bwanji pamene tikupita ku nthawi ya kampeni. Ngati anthu angakhale ndi dandawo asatire ndondomeko zotani, ndi mafunso onse amene ali nawo anthu aja asadandaule, angokhala kuti akumvera times yomweyo kuyambira 9 koloko ayankhidwa. Chabwino, a registrar mwamva mmene afotokozera bungwe la MEC. Tamva ndithu ndipo alongosola bwino. Pamene lelolo anthu akuwuzidwa kuti ayitulukani, mukhoza ndithu kuchita misonkhano yomema anthu officially. Tikudziwa zokuti zimene zakhala zikuchitika, komano officially anthuno lelono akumasulidwa kuti ayi kamemeni anthu kakopeni anthu. Ngati registrar of political parties, udindo wanu ndi wotani kuti kampeni ya ulendo uno isakhale yodzadza ndi anthu kupereka ndalama? Tamva kale ena kumapereka ati ma 5,000, ena ma 50,000 kwa anthu, ma 2,000 amene chimanga. Udindo wanu ndi wotani poonetsetsa zokuti kampeni imene ikuchitika is issue based, anthu akukamba mfundo zenizeni osati kungopereka zinthu kwa anthu cholinga chokuti aponye vote, asankhe pa chisankho chikubwerachi? Ndiyankhe mwa chonchi kunena kuti ntchito yathu ili pa magawo awiri. Gawo loyamba ndilokuti anthu adziwitsidwe ndithu kuti mchitidwe umenewu opereka ma handout ndi woletsedwa ndi lamulo. Kupereka handout, kupempha handout, komanso kulandira handout ndi kuphwanya malamulo amene anakhazikitsidwa ndi nyumba ya malamulo. Choyamba kwa ifeyo ndikuona kuti ndi chofunika kwambiri kuti anthu awutenge ndithu uthenga umenewu, amve kuti mchitidwe umenewu ukuletsedwa ndi malamulo, ndipo amene akuchita mchitidwe umenewu akuphwanya lamulo. Nkhuzira kuti uthenga umenewu ukafika, anthu akuyenera kuti awulandire ndipo atsate zimene lamulo likunena. Ngati pangapezeke ena amene asankhe ndithu kuti iwowo afunabe kuti azipereka ndikuti akuphwanya lamulo. So chomwe tachita nchonena kuti anthu oona amene akhale ndi umboni wokuti aona kuti awa kapena chipani icho kapena atsogolera ndale awo kapena aliyense wapereka handout, takonza kuti anthu amenewa athe kumatifikira, azichita complain, azidandaula ku ofisi kwathu kutiuza ndithu tsatane wa zimene achita. Ndiye takonza njira zingapo zoti athe kutifikira. Amene ali ndi kuthekera kuti angathe kutumiza email, takhazikitsa email address complaints@rpp.mw. akatumiza madandaulo awo pamenepo ndi kuti tilandira tigwirapo ntchito. Anthu angathe kulemba makalata, komanso angathe kuimba foni. Takhazikitsa foni ya ulere kuti anthu akayimba salipira, so free line. Foni ya ulere 4361. Akayimba foni imeneyi ayankhula ndi munthu wa ofesi amene awafunse kuti atipatse tsatane wa zimene zachitikazo. Timene apa kuti anthu akamapereka dandaulo kapena tinene kuti akamachita report kuti aona kuti ena ake akuphwanya lamulo limeneli, akupereka handout, chimene tikufuna kwambiri kuti timve munthu amene akudandaula uja ndi ndani, atiuze maparticulars ake, atiuze kuti kodi tikayambofufuza tingampeze bwanji. pamene popo ndinenetse kunena kuti cholinga choti munthu uja atiuzire kuti ndi ndani, ali kuti namba yake ndi ndani, chokuti ifeyo tikafuna kufufuza kuja tithe kufunsa zina pena pangatipa information yoti tofuna timvetsetse, de ayenera kuti pasa maparticulars amenewa. Koma lamulo lapereka mpata okuti ngakhale munthu uja ifeyo ngati registrar tamudziwa,
ali ndi ufulu opempha kuti ineyo ngakhale ndadandaula ngakhale mandidziwa sindofuna kuti anthu andidziwe kuti afuna akhale ndithu kuti asadziwike pa Chingerezi amati akhale anonymous. Mwayi umenewu ulipo ndipo atiuze zifukwa zimene akuganiza kuti ifeyo titeteze identity yake kuti asadziwike. Nde ofisi yathu tikalandira tiona kuti pempho ilili kodi ndilofunika kuti timpatse munthu asadziwikedi kapena timukanire ili ndi ufulu umenewo tikambirane naye. Chimenecho choyamba. Chachiwiri nchonena kuti atipatsenso maparticulars ndondomeko kapena kuti timudziwe munthu amene akuti wapereka handout iyo atilongosolere bwinobwino, atipatse dzina lake ndi ndani kodi munthu ameneyo, nanga ngwakuti kodi tingampeze bwanji, nanga pali maumboni otani amene zimene zachitikazo. Atiuze tsiku limene mchitidwe wachitika, komanso atiuze kuti kodi amene amalandirawo ndi ndani, achite describe alongosole bwinobwino ndithu kuti kodi zimene zimachitika kuti kodi panali pa msonkhano, kodi kunali ku charity, kodi kunali ku maliro, kodi ndikotani, kuti registrar akalandira information yonseyo akhale pansi nkuona kuti kodi apa pachitikadi mchitidwe wa handout, kodi nkhani imeneyi tipitilize tiyifufuze kapena tiyisire pomba. Nde tikufuna tipemphe ndithu kuti anthu amene ali ofuna kuti apereke madandaulo awo atipatse information yokwanira, atipatse maumboni okwanira okuti ife tikalandira tingathe kuiona nkhani koyamba kufufuza. Ndimafuna ndinene kuti malamulo m'malo muno anakhazikitsidwa ndipo tikuyenera kutsata amati due process, tikuyenera kutsata ndondomeko yake yoti nkhani tiyilondoloze. So amene akudandaulidwawo tikuyenera kuwafikira, tikuyenera kupereka umboni kuti mpaka nkhani tiyimalizitse. Nde tipemphe kuti akamapereka madandaulo amenewa akhale ndithu detailed kuti tithe kuona kuti nkhaniyo tipita nayo kutiko. Mwina tichilekayo pamenepo. Ndiye Leya Sangwani. Leya. Yes, Sangwani. Ndofuna ndionjezerepo. Munamba nkhani yangu ino kuti issue based campaign. Ndikufuna ndingotambasulirapo kuti ndi nkhani yayikulu imene imapitirira usati kungokhala pa mahandouts okha. Ndipereka chitsanzo mbuyomu timamva makampeni oti anthu amatha kuzuka momwe kakamba mfundo ndikumangotukwana kuyalusa ena, kunyozesa ena. Zimene zija ulendo uno zili mu code of conduct ya Malawi Electoral Commission kuti pamene anthu akupita kukapanga campaign asagwiritse ntchito mawu onyazisa, kuyalusa, kuononga mbiri ya ena, komanso oyambisa ziwawa. Ndi lamulo likupereka mpata mphamvu kwa Malawi Electoral Commission kuti nafenso tikalandira dandaulo la nkhani ngati zimenezo tazifufuza zapezekadi kuti ndizolondola. Munthu uja akhoza kupasidwa, munthu kapena chipani akhoza kupasidwa fine ya 5 million kwacha. Ndikapenapo akapeza kuti akubwereza ukabwerebwere akhoza kuchotsedwa pa ndandanda wa anthu opikisana nawo pa chisankho kandi chipani chikhoza kupangidwa disqualify. Mbali yoyamba. Mbali ina ndiye kuti ngati ku campaign kukuchitika ziwawa sitingakhalenso ndi issue based campaign chifukwa kuli violence anthu amakhala ndi mantha. Ndi udindoso wa apolisi kuyang'anirapo kuti campaign iyi kusachitikiza ziwawa. Akapezekena achita ziwawa ngati kofunika amangidwe campaign ichapitirire. Komanso muona kuti kupatula nkhani ya handout kumakhala ma issues oti aziphuphu, corruption. Ndoti tilize ACB iyeneranso kulowererapo. Sangamusiye munthu kuti ngati akupereka ziphuphu osammanga chifukwa chakuti ndizokhuzana ndi zisankho. Ayi, udindo wawonso akuyenera kutani kugwirapo. Chimodzimodzi ngati kungakhale kuti kukutuluka ma issues na money laundering, ndoti a Financial Intelligence Authority ayeneranso kugwira ntchito yawo bwinobwino. Ndeni mafuna ningotambasulapo kuti tione kuti tikhale ndi issue based campaign zikutengera mabungwe angapo, komanso zikutengeranso anthu amene tili pa ground kuthandizana ndi mabungwe amenewa. Chifukwa nthawi zina zake anthu amatha kungotamangira kuti akuti apanga zakuti koma osapasa umboni. Ndiye ngakhale kubungwe mwakadandalapo zimakhala zovuta kuti nkhanizo aziyambira pati. Chifukwa chawo atenthana amanena kuti pomati popasa chidandalocho mutipase ndi umboni wake.
Alright, chabwino tathokoza kwambiri Sangwani Mwafrirwa. Tisanabwererenso kwa inu Kizito Tenthani kuti mutitanthauzire bwinobwino kuti kodi tikungoti ma handouts, tikamati ma handouts ndi chani, kuti anthu onena opanga reportiwo adziwe kuti kodi handout ndi chani. Nde tisanatero musanatiyankhe funso limeneli tipite kaye kwa atolankhani athu tingomva kuti kodi anthu amene akutitsatira komanso akumvera akutipo bwanji pa nkhani imeneyi. Wadzuka bwanji Bernard Muhone? Zikuoneka kuti line sili bwino. Bernard, wadzuka bwanji? Kunonso tadzuka bwino. Mwina tangocheza mwa msangamsanga ndi amalawi amene uli nawo pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Chabwino. Nkhani ndi imeneyi lero akusekulira kamene akukhazikitsa tsiku lomema period imeneyi ngati inu amawe chimezani chotani. Iya ine ndi Sungeni kuno ku Kasungu. Kalonga ya. Ineyo chiyembekezo changa mmene akusegulira kampeni imeneyi makamaka kwa ineyo ndikupempha kwake nkonena kuti pakati apa pakhala pakuchitika zinthu zambirimbiri zosakhala bwino, makamaka zimene tinaona zikuchitika kulilongo kujanjani kutama anthu opanga matemo janjani. Ndiye pamene akusegulira kampeni imeneyi ineyo ndipempho langa kwa andale onse kuti akamapangisa misonkhano yawo samakhale zonyozana kapena ukhanga tukwebana kulondana aliyense apange kampeni imeneyi ndithu mwa ufulu mosonyoza anzake kuti chisankho chimenechi chiyende bwino ndithu mpaka na siku lovotalo mpaka na mvera malizasi ndiponso atisogolerosa zapo mlezi zosatira za chisankho chimenechi. Nanga pa nkhani ya mahandouts. Nkhani ya mahandouts kwa ineyo of course timaona ngati ndiyo vutilako kwakukulu atsogolera amene wa andale kuti amakhale pasogolo kupereka mahandouts amene wawo komanso alimesa madandaulo ndi kudandala kuja kumakhapo nangasi anthu ena chimakhala ngati chizolowezi koma atakati waja sakupereka pang'ono ndi pang'ono amakati kusautani tikuza kuzolowera apite ni mfundo pa ground anene mfundo zawo ifeyo timve tione kuti angatithandize tuti basi potera amene handouts wa ndithu sangatithandize kwenikweni. Chabwino komaliza tikudziwe ine ndine Wasutene Kiwombwe kuno Kalonga. Nkhani imeneyi nkhani tailandira tuzoti tinailandira kale komano tungopempha akulu athu kuti achilimike kulimbikitsa anthu kuti pasakhale ziwawa. Kwina ndikwina kuti zoti atinamiza atipasa zipewa atipasa matisheti koma tifuna kuti akapita pa ground zimene atatilonjezezo azazichite pati panopa tayamba kutopa ndiyo mapeto yake anthu zasiya kuvota. Ndimene tikunenazo kati matopa anthu panopa chifukwa ndi chomwechi zimene atayankhule panopa anayankhula kale khangata kubweza zomwe zimene atiuza kalezo koma tikuti ife tikupempha kuti zithe mwamtendere kutukwanana koma pamakhala nthawi zatha tindifankha moyo. Mesa zoperekazo mumudikirazo mesa kuti ayindimiyana amangonena poti kwathu kumalawi kwathu kuno amangonena pakama imakhadi milandu koma zikuchitika yonso amaona kuti zikuchitika munthu akupereka. Simumangona kuti munthu zipewa zimangopereka olera amangopereka kuti athathe pase voti. Zomwezo bike chabwino shasha ale amanenga ndi nthawi imene atilekeze pamenepo. Ndathokoza kwambiri Bernard, mukhale ndi tsiku lopambana. Kwambiri tikulandireni a George Chaima. Tisanakupaseni mbali kuti muyankhulepo tipite kwa Kizito Tenthani. Mwamva ndithu mmene amalawi ayankhulira. Ine ndamva ndithu mmene amalawi ayankhulira maganizo awo malingani nyengo imene tikudusapo kupita ku chisankho cha September.
mina zimene ndikhoza kulankhula ndimafuna kuti mwina tisanabwere kwa inu angoyankhiratu Akizito Tenthani pa zimene alankhula Amalawi akumapetopeto atimafuna kumayambiriro Akizito Tenthani mutatifotokozera kuti tikamati handout ndi chani nde Amalawi ena amene alankhula posachedwa panena zokuti zinthuzi zimangolankhulidwa kubwera pa wireless chonchi ndikumalankhula komano anthu nkumapezeka zokuti akuchita kunjaku koma popanda chochitika. Okay, chabwino. Tiyambe ndi gawo loyamba mwane nalo handout chinene kuti ndi chilichonse chimene anthu andale kapena macandidate kapena zipani kapena munthu aliyense akupereka kwa anthu ncholinga chokuti awavotere akufuna kuwanyengerera kuti akalandira zimene aperekazo kaya ndi ndalama kaya ndi mphatso zosiyanasiyana cholinga cha zimene aperekazo akufuna kuti anthu awavotere mwachidule handout imakhala choncho. Zimene zimaperedwa zimenezi pautengera malamulo amanena kuti zimampangitsa munthu kuti asapange chisankho mwaufulu akupanga chisankho chake chifukwa chokuti wanyengereredwa ndi china chake chimene wapatsidwacho. So mwachidule handout amayenera choncho. Izi zimene akunena ena akunena kuti timayankhula pa wireless pano koma pa ground sizimachitika anthu amvetse kunena kuti office imene ili ya registrar of political parties chisankho chake choyamba kuti apange nawo ndi chimene chichi kumbuyoku office kunalibe. Number 1. Number 2, udindo ofuna kuthetsa ntchito umenewo tisamusire registrar yekha yayi tanena pakuti timapereka ndondomeko yokuti anthu adandaule chifukwa ifeyo ku office kwathu sitingakhale kuti tili paliponse mdziko muno tikuona chilichonse chimene chikuchitika tapereka manambala a phone tapereka ma email tapereka njira zosiyanasiyana zonena kuti akaona anthu kuti ife apapa tiona kuti paphwanyidwa lamulo anthu apereka handout atidziwitse atipatse umboni woti ukachitika handout ifeyo tipange investigate kuti anthu aja apatse chilango chowayenera. Then mafuna tipemphe Amalawi kuti mwina pena timakhala kuti tikutayanso udindo wathu tungoyankhula kumbali kuti apalibe chimwe chochitika kumafunso nkumati kodi inuyo mwakadandaula mwadziwitsa anthu ofunika kuti achitepo ntchito kuti pali chitidwe lotere mwina tikatero tithandizana. Tinene kuti inde ndizoona registrar payekha angathetsa kuona atakhala kuti awapeza umboni kuti ine ndinalipo pasonkhano pondaona angatotenga action payekha komanso akudalira anthu kuti ampatse information yoti ayigwiritse ntchito. Ndiyeno pa nkhani ya handouts aja ena amatha kuperekatu ma t-shirt nsalu mwina kuperekanso mwina katundu wina koma okhala ndi makaka achipani kapena nkhope ya munthu ndi cholinga chokuti avotere zimene zonse zili mu gulu la ma handouts. Lamulo ananena kuti pali zinthu zina zimene si handout mwachitsanzo campaign materials. Pa campaign material ananena kuti zinthu zimene mapitsa ntchito popangira campaign makamaka ngati makaka salu zachipani zija salu zimene zija kaya muombetsa ma t-shirt azipani zanu makapsi mupangitsa print timbendera tija zimene zozo si ma handout chifukwa mukugwiritsa ntchito ngati kuti kuchita popularize zipani zanu kapena candidate wanu. So makaka achipani salu zachipani ma t-shirt azipani amene anthu akugawa amene wawo si ma handout koma pamene popo tinene kuti ukatenga chinthu ngati mukuti chani kodi sugar nkutenga sugar uja nkuikapo makaka achipani chanu mumanena kuti imene ndi campaign material ndikuti mukulakwitsa chifukwa patanthauziro pa definition ya handout imanena kuti zinthu zimene zikuperekedwazo zikhale private yeti kuti they are for private consumption siza public tikanena chinthu cha public ndikuti monena ngati kuti zinthu zimene timagwiritsa ntchito tonse kaya nseuja aliyense amagwiritsa ntchito bridge kaya kuchipatala these are public facilities koma mukampasa munthu sopo
sopo uja amakhala kuti amene walandirayo ndi amene amugwiritse ntchito, so imeneyo imakhala kuti ndi private good pa Chingereza amatero. Nde inuyo mukatenga sugar uja kaya ndi paketi ya mchere mumatapo makaka achipande chanu kumanena kuti iyayi ndi campaign material ndi kuti mukuphwanya lamulo, tizili choncho iyayi. Mwina tikatero tingathonena kuti anthu amene afuna kati kuti akuzembera lamulo amene wowo akhala kuti akulakwitsa, anthu akaona kuti pali chinthu chimene munthu akupatsidwa ngati iyeyo munthu ndipo pali makaka achipande namati ndi campaign material, muchite report ku office pathu tikayifufuza ndipo tikaona kuti kodi chikuchitikacho ndi chani. Ndinenso apa kuti pali zinthu zinanso zimene anthu akuloledwa kuchita, monga ngati kupereka transport kwa anthu amene akuthandiza candidate kapena chipani kugwira ntchito. Ija timati pa Chingereza mwina ngati campaign team, kuti inuyo ndi candidate ndi muli ndi anthu anu mwina ndi 5 mwina ndi 10 amene amakuthandizani kukakonza misonkhano kapena kukachita kukamemeza anthu aja akhala m'magalimoto makuwa kuti kuli msonkhano. Imene ija ndi campaign team yanu. Mukapatsa anthu aja ndalama yoti agulire fanta, mukapatsa anthu aja ndalama ya fuel, amene ali mu campaign team anija imene yoyo sikhala kuti ndi handout, chifukwa akugwira ntchito yothandiza candidate kapena chipani kuti athe kupanga msonkhano. Pamene ponso ndinene kuti anthu andalena akumageza kumene angatochita abuse liwe imene iyi. Ndimafuna ndibere pamene potambira akumabisalira kuti ayi tikupereka ma transport kwa anthu, akumapereka ndithu openly ndikumanena kuti ndi ma transport. Tinazionanso ndithu mmene kumachitika ma convention mbuyomo zimachitika ndithu kwambiri ndi anthu amabisalira kumeneko. Tisapite ku convention chifukwa imeneyo ndi nkhani ina ndimapereka chisanzo kuti tidziwe zenizeni zimene anthu amalankhula akamapereka ndalama zoterozo. Ndimafuna kunena kuti tikamanena za malamulo ama handout tiziganiza za zisankho za kansala, chisankho cha MP, chisankho cha president. Ma elections amene amatchulidwa ndi atiwo amene wawo. Ndi ndimafuna kunena ponkhani ya ma transport nayo kuti ngati munthu ayitana anthu pa msonkhano machipabwera anthu 200 kapena 2000 ndi anthu oseaja mwaoze nonse tenelwani mkalasi umumu ndikupatseni ma transport obviously. Imene yoyo ndi handout, chifukwa chokuti sizingatheke kuti msonkhano onse uja anthu abwera pa msonkhano aja onse aja ndi ntwaleji yako ndi anthu amu campaign team yanu iyayi. Pamalamulo pamafunika kupereka umboni. Mungatotenga action yonena kuti iyi ndi transport refund, koma munthu woona akaona kuti ineyo ndili ndi umboni, anthu onse anabwera pa msonkhanopo anapatsa ndalama, ndi anthu oweruza aja ndi anthu anzera amafunsa mafunso kumazoona ineyo ndithu kuti mungatenga anthu 2000 kumene tonsewa ndi campaign team yanu zosalongosoka zimenezo. Imeneyo ndi handout. Koma petoko akunenanso kuti pali ma religious obligations, kuti mwina kumpingo kwanu kumachitika mapepa sande awa kaya ndi chani ndi akuitanani ndi ena akumaitana ma candidate aja, nakuti inuyo ngati candidate muli ndi ufulu ngati chikhulupiriro chanu chikukuuzani choncho kuthandizapo kuperekapo, koma ngati muli candidate musalengezetse, mungopereka zinthu zija musapelengezetse. Chifukwa mukalengezetsa kuti candidate akuti apereka makuti kandi pamaliro kaya ndi kutchalichiko, zimenezo zikhala handout. Chilichonse chimene sitina chinene apapa, tanena za campaign materials, tanena za kuchita facilitate ma meeting anthu kuti zopereka ngati ma transport zakudya kapena za kutchalichizi, chilichonse chimene sitina chinene apapa, imeneyo ikhala handout. Chabwino tibwere kwa George Chaima, mwamva nkhani ndithu mmene afotokozera a Kizito Tentani komanso Asangwani Mafrirwa. Pamene kampeni yayamba tiyembekezere kuti anthu andale achitadi kampeni yopereka mfundo kapena zikhala business as usual nkhani imene tikuifotokoza kumapereka ndalama komanso kunyozana ndi cholinga chokuti avoteredwe pa chisankho chikubwera. Tiyembekezere zotani? Ndikhulupirira kuti Dr. Tentani afotokoza bwino kwambiri tanthauzo la handout komanso zinthu zimene sizili handout. Tikatsatira zimene amalankhula amalawi zija pa nkhani yomweyo,
zikutanthauza kuti Malawi kuno tili ndi vuto lalikulu. Vuto lathu lalikulu ndi lakuti timadziwa kukonza malamulo, komanso tikakonza malamulo aja amene amasunga malamulo kwambiri ndi anthu amba, anthu osauka. Pamene amene amadziwa kuphwanya malamulo amene akonzedwa ndi anthu amene akonza malamulowo. Kotero kuti nkhani imene afotokoza Dr. Tenthani afotokoza momveka bwino, koma ndifuna ndinene kuti zimene akufotokoza Dr. Tenthani sindikhulupirira kuti izoona zikuchitika, chifukwa chakuti anthu ovota ambiri ndi anthu osauka, amakhalanso anthu amantha amene amaopseza kwambiri. Anthu amantha ndi anthu andale amene amakhala ndi ndalama kwambiri. Kotero kuti ndikukhulupirira kuti pa zimene ayankhula Dr. Tenthani mwina ndi 10% yokha zimene zikhoza kuchitika ndi anthu andale, chifukwa anthu andale ambiri amadzimva mphamvu, amadzimva ngakhale kuchita, amakhala ndi ownership ya dziko lino. Malo monena kuti ownership ya dziko ikhale m'manja mwa Malawi. Iwo ndi amene amakhala in control ya zinthu zina zilizonse. N'chifukwa chake pakakhala ngati zinthu zokhudzana ndi kusungitsa bata, Amalawi amakhala ndi mantha, apolisinso amakhala ndi mantha kuti agwire ntchito yawo, amaopa anthu andale aja. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti anthu andale amakhala ndi mphamvu kwambiri, amakhalanso ndi ndalama zambiri, amagwiritsa ntchito mphamvu zawo ndi ndalama zawo kuphwanya malamulo a dziko. Kotero kuti kukhala kovuta kwambiri kunena kuti anthu atsatire kwenikweni zimene akufotokozera Dr. Tenthani, chifukwa chakuti amayambirira kuphwanya malamulo ndi anthu amene akukonza malamulo. Ndikudziwa kunena kuti ngakhale mmene takhala tikukonzekera chisankho, m'midzimu akuyenda anthu andale kumapereka ma 20,000 kwacha kwa anthu. Ntchito imene akuperekera ma 20,000 aja si china, sikufuna kuthetsa njala, sikufuna kuthetsa mavuto a anthu, koma kufuna kugula ufulu wa anthu, kufuna kugula mphamvu za anthu kuti anthu aja akavotere pa chisankho. Si zinthu zobisa izi tikulankhula apa. Dr. Tenthani akhozovomerezana nane kunena kuti takhala tikuona magalimoto ambiri akunyamula anthu kumapita malo anthu andale. Anthu onse aja akapita kumene kuja akhala kulandira ndalama za nkhaninkhani. Sindikudziwa kuti angayifotokozere ndalama imene imaperekedwayo kuti ndi ndalama ya mtundu bwanji, ngati ili handout kapena si handout. Akanena kuti ayi imene imakhala ya transport, koma anthu amakhala kutanyamulidwa kale pa basi, mwina pa malole ambirimbiri, poti ndalama zake zalipiridwa kale, koma anthu onse nkumakalandiranso ndalama. Sindikudziwa kuti ndalama imene ndi handout kapena iyayi. Ndiye ndimalize monena kuti vuto la kwathu kuno ku Malawi ndi lakuti anthu amene amasunga malamulo ndi anthu osauka, anthu wamba. Pamene amene amaphwanya malamulo ndi anthu amene amakonza malamulo, kumakhala maofesi kufuna kuyang'anira kapena kuthandiza kuti lamulo likhalepo. Pamenewo ndi amene akuphwanya malamulo. Ndi andale ambiri ndi amene amakonza malamulo ku parliament, koma ndi omwe wonso amene amakhala patsogolo kuphwanya malamulo. Kotero kuti issue iyi sindikhulupirira kuti chisankho chimene chingachitike on issue based campaign yokhaya. Asangwani mwafrira mwamva nkhani ndithu yakambidwa pano. Munafotokozapo kuti mugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana, ISCB, apolisi, komanso awa Registrar of Political Parties, kuti anthu amene apezeke akuphwanya malamulo akuyeneka ndithu alipire faini, kapena mwatchulapo zina kuti ngati asakusintha akuyeneka ndithu kuti asapikisane nawo. Mwina muonetsetsa motani kuti zinthu zimene zakhala zikuchitika kwa zaka anenanso bomba a George Chaima kuti zimangonenedwa koma sizichitika, kuti ulendo uno tionedi izi zikuchitika? Zikomo kwambiri. Ndi ine pamawu amene ananena Registrar of Political Parties ndi chisankho choyamba kuti tikhale ndi office ya registrar fully functional yoyima pa yokha, ndi kuti ndi chiyembekezo chonse kuti nawonso a registrar ali ndi ndondomeko zonse
angakhale ali mu still formation stage koma akhabe ndi ndondomeko zokuti ngati wina angadandaule athandizidwe pa nkhani ya ma-handouts. Chachiwiri ndini chikhulupiriro kuti ma institutions ena onse amene samayang'anira ma issues ena kandi ku polisi kandi ku ACB kandi Financial Intelligence Authority ndiyena otero amene amakhala okhuzidwawo zinthu zikamachitika sangazisiye kuti popeza uyuyu akupereka chiphuphu nthawi ya ma-elections ndese tingamumange ayinabe kumumangabe lamulo limakhala suspended chifukwa chakuti kuli chisankho. Nthawi zina mbuyo munthu maonabe kuti anthu moyembekezera kuti mwina Malawi Electoral Commission imange anthu malo mwa polisi mutati kumabetu ngakhale zikhale zachisankho polisi ena akugwirabe ntchito yake chifukwa chakuti meki ilibe mphamvu zomangira munthu. Ndi apaso pene tikupita kuchisankho chinthu koyamba kuti tikhale ndi ma regulations kapena code of conduct imene meki yapasidwa mphamvu kuti ngati munthu angakhale kuti akuphwanya muyenera muyitanise mumuve mumpase fine. Ndi kwa ifeso tikhalacho kuti tiyesese tiyende nacho bwinobwino kuti pasogolopo anthu asazadandaulese kuti amunali ndinji malamulo koma simunagwire ntchito. Koma pa zonse ndibwerezenso zimene ananena atenthani kuti zikutengeranso eni ake achisankho Malawiwo kuti akaona chinthu athandizirepo osati kungoona ndikungosirira kuti iyaye sizikundikhuza akamapanga ripoti atumize ndi evidence yake. Mwina malingana ndi nthawi apa yatithera timalize poti ulendo ukupitirira tikhale tikumakumana kukambirana nkhani imeneyi. Timalize motere Kizito Tenthani tiyambe ndi inu mawu anu omaliza. Muonetsetsa motani kuti zonsezi tikukambapazi sizinangothera mukukamba koma zikuchitikadi kwa anthu andale a opposition komanso amene akulamulira pakadali pano? Ndingoyamba nkunena kuti zimene amanena Dr. Chaima ndizoona koma ndimafuna ndipempha Malawi tisazichite self censor fapena timakhala ndi pessimism izizi basi palibe chomwe chingachitike izizi kwanga tizagonja kale tisanayambe kugwira ntchito poteropo pamapezeka kuti ntchito pa uja ukungopitilira. Lamulo loti ilili linapangidwa ku parliament ndi onse ambale ya boma umaso otsutsa boma soza kuti ngati Malawi tikufuna kuti ntchito uwu uthe. Ndinanena za nambala ya free 4361 ngati mwaona china chake chimene chikuchitika tadandaulani mutione kuti kodi ifeyo tipanga zotani. Amene angathe kupereka email complaints@rpp.mw tiuzeni umboni wa zimene mwaona kuti ifeyo tiyesere kugwira ntchito tione kuti tipanga chani. Ndimafuna kuti ndipemphe ya Malawi kuti tiyeni tithandize dziko lathuli kali michitidwe inayi imene ikungotibwezera mbuyo tizizifusa mafunso kuti kodi amene akutipatsa ndalama zaulelezi ndalama zimene zizi akuzitenga kuti tiyeni tizifusa mafunso amene wawo. Ndiye ndimafuna tipemphe Malawi tiye tigwiraneni manja tithetse ntchitidwe umenewu kuti mwina kutsogoloko tione kusintha zikomo. Sangwani Mwafrirwa mawu anu omaliza pamene tsiku la lero mukupanga launch campaign ngati MEC komanso nkhani ili apa ikuonetsetsa kuti sizikungothera mukukambirana koma zikuchitikadi pa ground. Zomwe kwambiri tikukhazikitsa campaign lero ndi choti anthu atenchoti tikuyamba campaign tisanandire ma nomination paper. Amene sanatenge ma nomination paper apita akatenge tikuwalimbikitsa kuti alembe zonse mu nthawi yake kulandira ndi pa 24 mpaka pa 31 koma tsiku losiriza kuti munthu angalipire kutenga nomination paper ndikuti pasaso ifeyo ndi pa 31 kuti kuyang'ane ndondomekoyo ikhozokhala yovutirapo kupanga zonse nthawi imodzi. Ndiye chonde amene mufuna kupikisana nawo katengeni ma nomination paper mu nthawi yake sipakhalanso nthawi ina yowonjezera ku nthawi imene yayikikayo. Zimakhala zopweteka kuti munthu alephere kuyima nawo pa chisankho choti anakatenga nomination paper mochedwa mmene amabweretsa okoloko yadutsa. Ndiye chonde amene munatenga kale lembalembanizo tengani mupite nazo kwa asiyarawo akaziunike kuti zonse zili mchimake
inu muzingodikirana kuti mwagwirizana tsiku lopereka pa 24 mpaka pa 31. tathokoza kwambiri nthawi yatithera Sangwani Mwafrira nthawi yatithera George Chaima mawanu omaliza 30 seconds. Ndiyathokoze Ahmed komanso Dr. Tenthani chifukwa cha kuti masula ngati dziko utenga umenewu upite kwa Malawi kuti Malawi chotsani mantha dzikoli ndi lanu, dzikoli si la anthu andale okha yayi. Ufulu uli m'manja mwanu, mukaona wandale akuphwanya malamulo amene afotokozera apa akuluakulu awa Mr. Sangwani Mwafrira ndi Dr. Tenthani, tionetsetse kuti ife ngati Amalawi tikupereka kutenga kwa anthu amenewa kuti atengepo action. Komanso apolisi tiyani kulemekeza kwambiri ndikuopa kwambiri anthu andale kuphwanya malamulo anu amene munaphunzira pa ntchito yanu. Athandizirani anthu kuti asakhale ma victim amalamulo amene apangidwa mdziko mwawo. Ndikuthokozeni kwambiri George Chaima, Sangwani Mwafrira komanso Kizito Tenthani chifukwa chokhala nawo mpulogalamu yathu tsiku la lero. Zikomo. Tithokozenso kwambiri Amalawi nonse amene mwatsatira programu imeneyi ya Kulinji lero pa 14 July 2025. Ine Ndileya Malekano tikumanenso mawa nthawi yomwe ija ya 5 minutes past 7 pamene tikubweretsereni programu ina ya Kulinji. Osayiwala lero ndi tsiku limene bungwe la MEC likukhazikitsa misonkhano yokopa anthu kuti Amalawi atha ndithu kupita kunjako anthu andale kumakamema anthu kuti azichita kumakamema anthu kuti votere pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September pano. Chingerezi kumati campaign launch today. Umunso ndi mmene tamalizira. Osayiwala kuti programu iyi amatipatsira ndi abungwe lija la Oxfam. Nenedwa mpulogalamu iyi ndi maganizo a anthu amene alankhulawo ndipo sizikuyimira maganizo a Wailesi ya Times kapena mabungwe omwe athandiza kuti pulogalamu iyi iwulutsidwe. Pulogalamu iyi akupatsirani ndi mabungwe a Oxfam, WALEC komanso Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani kwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga solola ledesi yao deja shirugu goju yenda panji nanga ngani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta waduga baji nanga atenzile dio kuburi yani Kulinji, tikudalira inu, Kulinji.